te základné kubanie leży we swojbie. Tam ty naukniesz starszych cześcić, przed starym respekt mieć. Musimy się nauknęli jedź ważyć, musimy zwierzyli żanu kromku chleba przecisnąć, dzięca oni to przeczmietają. Hej, musimy naukli dorosłych ludzi stroić. Myśmy, wiesz tu, posłuszność naukli cyrkwi. No, no. Ten woprawdzie zakładne kubanie, któryś człowiek dostanie we swojbie, ja nie wiem, macie te z ludziom tak daty, że może brać, tun się wie, tych starych ludzi cieszyć, albo tun się wie swoje wopsyctwo cieszyć, albo ważyć, albo to susąd się ważyć. No to są schon takie hodnoty, któreś człowiek zadержenie postaje sobą.